syllable. One word for syllable. Apat. Tagalog eh. Dalawa, apat. 2 words. Ocean Park? Fishport. Inisip ko gusto ko lugar yan. Lugar. 2 words Tagalog. yan 2 words Tagalog. Bakit bilog? Bilog. Bakit nandito? Baguio City. Hindi. Tama ko? Tama! Wala! Si Jenny kasi Baguio lang. Oh, Baguio lang. Ayun. Baguio City. Flower. English. 1, 2, 3, 4. 4 syllables. Bagay. Air conditioner. Papakinalas na. Electric fan. Inalas na. Electric fan. Sino? Si Ate Jel. Tagalog. Monkey! Ilan niya? Ilan? Tagalog, English. English, ganito pa rin. Tagalog, Yes, ano? English. English? Isa. English? English. Ilan syllables? Huwag kang salita. Tatlo. Ito. Kabayo. Game. Ay, English pala. Dinosaur! Dinosaur! Ay, tama. T-Rex yun eh. Tama ka, Ate. Ano? Tagalog. Tagalog na Ilang syllable? Ilang? Ilan syllables? 1, 2, 3? Bilangin mo. Onion? Ano siya? Ano yan? Bawang. Sibuyas? Bawang daw. Bawang? Tunay. Gulay. Tagalog, English. Tagalog. Okay. English. Sabihin. Gulay, Tagalog. Ilang syllables? 1, 2, 2. Gulay, Ilan Sitaw? sinabi mo ko? Gusto ko nila po. Sitaw? Sinabi mo ko? Gusto ko nila po.